Tubaikaze kandi tubashimye mwe mwakoze subscribe kuri Channel Media. Nizera ko mwagize umunsi mwiza. Tuje kwageza amakuru hirovugwa mu bitangazamakuru bitandukanye. Nge mwumva kuri mikoro Jean de Ishimwe. Amakuru yaraza kwibanda kwizigingo z'ingenzi zikurikira. Barinda ukekwa kwica se yamuciyemo ibice yarashwe, naho indwara y'imitezi iravuza ubuhuha muri rw'imiyaga. Hanze rwatubabwira ko abantu 35 baguye mu gitero cyo mu nkambi barashyingurwa. Ayo nandi makuru menshi twafitiye turaje tuyarambura mu kanya. Ikaze mu makuru yacu ku buryo burambuye. Amakuru duhereye mu karere ka Musanze, aho Harerimana Pascal w'imyaka 27 wari usanzwe yigisha ku ishuri ribanza rya Mubago mu karere ka Musanze yasanzwe mu mugozi bikekwa ko yiyahuye. Ibi byabaye mu karere ka Musanze muri kera rwo kuri uyu wa gatatu tariki 13 Gicurasi 2024 agana saa 7:45. Bibera mu murenge wa Muko, akagari ka Cyogo, umudugudu wa Kabare. Umuyobozi w'akarere ka Musanze Claudien Nsengimana yabwiye umuseke ko kugeza ubu bataramenya icyaba cyamuteye kwiyahura. Ati kugeza ubu amakuru y'uko yaba yiyahuye twayamenye, yari acumbitse mu murenge wa Muko, icyaba cyamuteye kwiyahura ntabwo turakimenya. Meya Nsengimana yongeyeho ko iperereza ari gukorwa, gusa ko hari ibivugwa ko umukobwa yaba yamwanze ariko umuntu atabihamya nk'ukuri. Umurambo wa nyakwigendera wahise ujyanwa mu bitaro bya Ruhengeri gukorerwa isuzuma. Dukomereza amakuru yacu mu karere ka Nyagatare, aho abaturage bo mu murenge wa Rwimiyaga mu karere nyine ka Nyagatare bavuga ko indwara y'imitezi ikomeje kwiyongera ku buryo hari n'abagira ipfunwe ryo kuyivugira no kuyivuza kwa muganga bakajya kwigurira imiti muri za farumasi zitandukanye. Ibi babigaragaje kuri wa kabiri tariki 11 Gicurasi 2024 ubwo mu murenge wa Rwimiyaga haberaga ubukangurambaga bwo kwirinda virusi itera sida. N'ubukangurambaga bwateguwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ku bufatanye na Strive Foundation Rwanda ku nkunga ya Abote. Abaganiriye n'umuseke bavuga ko muri uyu murenge higanje indwara zandurira mu mpuzabitsina, by'umwihariko imitezi ikabivuza ubuhuha kuko abenshi badakozwa ibyo gukoresha agakingirizo. Bavuga ko imitezi isakazwa n'abakora akazi k'uburaya bafata ibinini bya buri munsi birinda kwandura sida, bibwira ko bibarinda no kwandura indwara z'imibonano mpuzabitsina. Kwizera James utuye mu kagari ka Rwimiyaga yagize ati hari n'ababanza kwipima virusi itera sida basanga ari bazima bakamanuka Kizimbabwe, urumva yirinze sida ariko akahakura byamburwa n'imitezi. Umwe mu bakobwa bakora uburaya muri Rwimiyaga yemeza ko indwara y'imitezi iri mu za mbere zitera isoni cyane uyirwaye, ku buryo bagira isoni zo kujya kwivuriza kwa muganga bagahitamo kwigurira imiti mu mafarumasi. Umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Murekatete Juliet avuze ko bashyize imbaraga mu gukangurira urubyiruko kwigisha abaturage ndetse no kwirinda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina na virusi itera sida. Dukomeza amakuru yacu mu karere ka Nyamasheke, aho Barinda Oscar wo mu kagari ka Kigoya umurenge wa Kanjongo ukekwaho kwica se amutemaguye yarashwe n'inzego z'umutekano agerageza gutoroka ahita apfa. Amakuru dukesha umuseke avuga ko uyu mugabo yagiye kwereka polisi y'igihugu aho yakoreye aya mahano ashaka gutoroka ahita araswa. Ku wa 13 Gicurasi 2024 nibwo hamenyekanye ko uyu musaza witwa Munyesha Gracier w'imyaka 37 yishwe n'umuhungu we. Uyu musaza wari umaze iminsi 2 aburiwe irengero yasanzwe mu bwiherero bw'umuhungu we yapfuye bacagaguye umubiri we. Uyu mugabo ku wa 14 Gicurasi 2024 yari yatawe muri yombi
nyuma yo gukora ayo mahano agatoroka, akaba yarafungiye kuri sitasiyo ya Ribu ya Kanjongo. Amakuru avuga ko uyu musaza yajyaga abuza uyu muhungu kugurisha imitungo irimo n'inzu, bigakekwa ko ariho amakimbirane yaba yaraturutse. Amakuru yacu tuyakomereze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda, tuyahereye muri Niger, aho Minisitiri w'Intebe wa Niger Ari Mohamane Lamine yatangaje ko ubwirasi bw'abayobozi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika aribwo bwatumye bahagarika amasezerano ibihugu byombi byari bifitanye mu bya gisirikare. Byahumiye ku mirari muri Werurwe uyu mwaka ubwo intumwa za Amerika ziyobowe na Moripi ushinzwe Afurika muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasuraga Niger. Zaini yavuze ko Mori yabwiye abayobozi ba Niger ko icyo gihugu nicyongera kugurisha uranium yacyo muri Iran kizafatirwa ibihano. Ati madamu mwaje aha kudutera ubwoba, ni ibintu biteye isoni, mwe murashaka kuduhitiramo uwo tugomba kubana nawe hanyuma ukanabivuga mu ijwi rikomeye. Zeni kandi yabwiye The Washington Post ko kuba ingabo za Amerika zari ziri mu butaka bwa Niger ntacyo byari bibamariye kuko bitabuzaga ibyihebe kwica abaturage no kubatwikira. Aho kandi Minisitiri w'Intebe wa Niger yavuze ko Amerika n'abaturage bayo bashaka gukorana ubucuruzi n'icyo gihugu bahawe rugari kandi bidakwiriye gushingira ku gahato n'agasuzuguro. Niger imaze iminsi isabye ingabo za Amerika ziri ku butaka bwayo kuhava. Dukomeje amakuru yacu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kuri uyu wa gatatu tariki 15 Gicurasi 2024 bagiye gushyingura abantu 35 baguye mu gitero cyo mu nkambi ya Mugunga. Umuvugizi wa Leta ya Kongo Patrick Muyaya yasabye abaturage ba Goma kuza ari benshi bambaye imyenda y'umukara mu muhango wo gushyingura impunzi zishwe n'ibisasu byarashwe ku nkambi ya Mugunga mu ntangiriro z'uku kwezi. Patrick Muyaya yabwiye abanyamakuru ko none ku wa gatatu ari umunsi w'icyunamo kuri Kongo. Gushyingura aba bantu biganjemo abagore n'abana byagombaga kuba ku cyumweru, ariko byigizwayo kuko imirimo yo gutegura aho bazashyingurwa yari itararangira. Kugeza ubu nta perereza ryigenga rirakorwa ryakomeza abarashe kuri iyi nkambi ya Mugunga. M23 n'ingabo za leta bitana ba mwana kuwaba wararashe ahangaha kuri iyi nkambi nk'uko tubikesha bbc.com. Naho Ali Bongo Odimba uyoboye Gabo n'abahungu be Jalil na Bilal Bongo batangiye imyigaragambyo yo kwicisha inzara aho bafungiye kuva muri Kanama 2023. Uyu munyapolitike yakuwe ku butegetsi n'abasirikare bayobowe na Brigadier General Brice Oligui Nguema bamushinjaga ibyaha bitandukanye birimo kunyereza umutungo w'igihugu. Mu gihe General Nguema ateganya kugirira uruzinduko mu Bufaransa, abanyamategeko ba Bongo bandikiye urukiko rwa Paris barugaragariza ko rukwiye gushyira igitutu ku butegetsi bw'izibacyuho bwa Gabo kugira ngo bwubahirize uburenganzira bw'abafungwa. Nk'uko radiyo mpuzamahanga y'Abafaransa RFI yabitangaje, abanyamategeko basobanuye ko Bongo n'abahungu be bambuwe uburyo bwo kuvugana n'abo hanze yabo bafungiwe bakorerwa itotezwa. Naho muri Ukraine igisirikare cya Ukraine cyatangaje ko ingabo zacyo zavuye mu duce cyagenzuraga mu mujyi wa Kharkiv ibyafashwe nko guhunga umututu w'imbunda z'Uburusiya. Intambara imaze imyaka 2 n'amezi 3 ikomeje guhanganisha Uburusiya na Ukraine. Gusa ibitangazamakuru bitandukanye bivuga ko kuva muri utwo duce atari ugutsindwa ko ahubwo ari ukurengera ubuzima bw'abaturage bahatuye. Igisirikare cy'Uburusiya nacyo kandi cyatangaje ko ingabo zacyo zigenzura ibice bya Luhansk na Zaporizhzhia. Perezida Vladimir Zelensky yatangaje ko asubitse ingendo zose n'ibikorwa byari kuzatuma asohoka igihugu mu rwego rwo gukomeza gucungira hafi gutera intambwe ku Burusiya bwigarurira utundi duce.
Blinken yavuze ko ubufasha bwa Amerika bugizwe na miliyari 61 z'amadolari y'Amerika bwoherejwe na Washington buri mu nzira bwerekeza muri Ukraine. Muri Ukraine kandi umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Anthony Blinken yahagiriye uruzinduko rutunguranye rwafashwe nko kwereka Perezida Vladimir Zelensky ko Amerika imuri hafi. Tubashimire rero mwe twabanye mu makuru uyu munsi, mukomeze kugira ibihe byiza n'ijoro ryiza. Abatarakanze subscribe kandi subscribe kugira ngo mujye menya munabona amakuru yacu mu ba mbere. Imana ibarinde.